ช่วยกดปุ่ม Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเตือน เป็นกำลังใจให้กับบานเย็นสตูดิโอด้วยนะครับ Maqnoeq maqdur-ir ngar tiqghaq tsanr nir. Jeq mr zaq jawr le, jeq mr jav gar. Or, banrtav jawr nae-eu baqjaq baqdur heu mirtsaq heu, lavdiq lavdiq-aer jawqbuq ka, jawqbuq mr jawr ma, jawqbuq huiq-ar nga-aer awq ni, jawqbuq huiq-ar awq ni uqpuq jir khar maqbaw lawr, garma maqdanr baqdanae. Garma heu lavdanr nya kar nga laf, nyataf paw garma lavdanr lef nga nar, puqya daeqyaq jir ni laqkhaq caer-ar uqpuq jav nga nar, mr nae lavdzaq haw-ar dawr. Nymq mr nga, nymq mr nga nar garma maqdanr baqdanae, uqpuq yawyar nae anqmir arpiq maqbaw mae, yawqha mr jir ni maqdzaq mawf nga lawr. Yawyar nae anq jawr nga lawr, garma lavdanr lef nya kar nga laf. Tiqlof-eu yaeq-aer nae tser yaeq-aer keuv nae-aq, Baw-ar nar nawr garma lavdov nya nar ngamaf yaqlanr aqjeq laqkhaq nar caer maqmuiq-ar ma nya paq. Nyataf ngar nar nawr nyapaq jatsaev nya ngar nar maqpuq yadeuq nae-euq nyataf ngar jeq ngar nar nawmaf ngamaf-anr bawlisar ngamaf-anr naeq ma nar ngamaf garma lavdov le nae ngamaf-anr naeq Jawqguiq par-awq ni ghaq bif taq byaer, jawqguiq yar-awq yawmuiq ha sar, yawmuiq ha sar nar, jawqguiq artuq jir baw-ar mae nyapaq nar garma danr mae, yawmyaq bif mir-a, jawqguiq sar-ir dov mir-aer aernaeq-a nga. Garma maqshar dov mae. Naeq-ar mirnya nar ngadui aqjeq nae lavseq dzaq paq nga, lavmi dzaq paq nga-aer lavghaq dzaq nga. Maqmuiq jeq maqjanr lawr, lawrgawv jir ni marpar maqdawv lawr, lavbuq taev mawq ghae nae ghoe dzaq nga lawr, lavmi dzaq nga lawr, yaghaq maqdawv nga lawr. Garma maqdanr mae, kasiq kaqmq par hmq-ir jav heu tiqjeq kanr maqdanr ni jav nga le. Garma lavdanr nar toeqbawq nga, toeqbawq nga. Daef nya nga. Garma lavdanr nya par nga. Lavdanr nya nga, lavdanr nya nga, jeqhuq le-eu nawmaf, sar ngaqma danr ma-aer nar, jaqguiq-awq-eu, khaqlo-eu, kasiq-awq-eu nya nga ni, kasiq-awq-eu toeq nga, naqpaw kasiq-awr yawtoeq baw. Tiqdawr ni ngaqma tawv-anr ni, baryiq arbaq dzaeq nga, baryiq arbaq dzaeq. Ngaqma nar nuitawq gar taef nga, siq bawjawr, garmawr jir maqsiq nya nga, nawmaf kasiq nya ma nar, aqlo tiq ghaq gar khawr jeq ma nae haqlo-eu. Aqyawf gar khawr tiqjeq par car, aqyawf maqmyanr naq-eu. Tiqghaq jawr-eu ngae. Tsawrhaq nawr kmr-aer nar-aq, gar haqlo gui tsawrhaq. Garma heu lavdanr nya nar, pyurshuir heu aqdui nan ni, naqdui mirnur, ya lar nar maqngeur, aqluf yawmuiq kharsiq yawmuiq-eu yaq nar tiqgar mirnur. Garma tiqkawv lavdanr nar yawf zaqzir keuv nae aqkar ba, aqshir tiqzir, zaqzir keuv bi sar par-euq aqdui mirnae laejae nae, haqlo nga nar maqbi cawv ni, garma maqdanr ngar nar yawcawv taef nga kharsiq yawf maqgeuf nya, haqlo maqgeuf nya. Aqjeq maqgeuf nya nar lo maqtawq-ir nya baqda nae maqteuq. Garma kanr lavdanr nya nga nar haqlo aqjir tiq baw, kharsiq jir geur tsaq jawr, teubaqda nae, uqpiq baw nar aqdui mirnae yarciv daef dzaq nga. Taqmir taqmir. Heulof ja taq nga nar dui mirnur laqcaer ma nya ba pyurshuir ghaq ma. Aqjeq mirnae nga nar, garma maqdanr nar, arnav teuq myawq ni aqjeq tiq aqjeq maqtsoeq myanr nga. Garma danr nga nar, aqcawq tawq gar jawr mir. Uqcif shawr shawr-a mir naqkawv garhu naqkawv ur ner ner-eu heu, uqcif shawr shawr-a mir nga dui nuinoeq dov-ar nae, garma mrdov jeq par khar nya pav pav pyur ghaq jeq yawawq nga. Yawqtaf nar laejae nae, aqdui mirnae gardzaq tiqkawv lor dav nae-eu garma tiqkanr lavdanr le nae, nymr aqduimaf heusuv yawqha nar laejae nae-eu ghaq mr dav nyiq nga aqduimaf garma-eu kharsiq-eu ghaq bi taq jov nga. Aqjeq gui nae aqjeq muiq-ar nga, aqdui mirnae par muiq shir jawr-eu nymr, baqsar-aer gar naqkawv oer nae-eu, hawle-eu daeka gha le-eu, nya pav paw. Aqjeq kharjar nae yawmuiq jeq daef-eu paq nga-aer nga kharjar nga nawq. Gur tsanr jawr nae haw-eu, nav hawmawr jir par, tiqlaf taf-ir nae haw ma. Teugar, teugar tsanr nga nar, hae gha duq nga dur-e hae. Teugar aqyawfmaf taq tser nae-eu nuima taq nae ya-e. Teugar aqma taq puq yaq bawq ngar nawq. Maqpuq yaq le gar hae duq jeq jav nga-aer aer nya. Ngeur jeq mya, ngeur jeq mya. Oergar maeq khoer tiqbawq duq-eu gar irtsanr jav nga-aer nae, oer hae duq jeq jav nga taq hae shar-eu. Muiq ma, muiq ma. Heu gar nae, heu gar garma maqdanr nar shawq ngaeq nmr heu gar yawkeuv nar lo garma danr nar pyur taef nga-eu. Pyur pyur taef nga ma. Lafma daevni, gar nae tiqlaf haw ma. Smrmiq-or nae teugeuf kale lof yawqha tiq hawr tsawrjeuq tsawrca taq ngae, tsawrbar tsawrca hawq nae teu maqgeu nya nar, aqkaq tsawrjeuq tsawrca byov-ir-a. Aqcawq meuq-anr jawr. Garma danr nar pyur taef nga, pyur taef nga, pyur taef nga le gar jav. Meuq-anr jawr-eu deuq khawf, aqjox lof-aer shaq hawr daef dzaq khawf, maqsiq nya nar siqnya deuq-anr narhaq uicuiv nar maqsiq. Mirtsaq khoer maqnya ni, garma danr nar tiqjir-eu maqsiq aer mirtsaq jav bae, garma lavdanr nar, garma danr nar, maqsiq lavbaw ni baw ni,